Siema, siema, ja jestem Niklaus, a to jest kolejny odcinek. W zasadzie możliwe, że ostatni, ale wątpię, bo tutaj mamy 3 misje, ale z tego co wiem one są dość długie. Battlefield 1, co prawda to już nie jest najświeższa sprawa, ale wypadałoby go w końcu skończyć. Także, no, do dzieła. Nic nie jest zapisane. Nic. Dobra, trudny, ukryć się na widoku. Pyk. I będziemy jechać. Al-Adżbar, Mezopotamia, wiosna 1917. Mój pradziadek miał 13 lat. Jeszcze nie walczył tam. Arabskie plemiona buntują się przeciw swemu historycznemu ciemiężcy. Imperium Osmańskiego. Nietuzinkowy brytyjski oficer T.E. Lawrence. Widziałem film o Lawrence'ie z Arabii. Świetny film, polecam wszystkim. Przygoda jest i do tego na faktach. Także doskonała sprawa. Lawrence of Arabia. The Arabian Desert. A vast ocean of drifting sands and scorched, sun-baked rocks. Czekajcie, a ja tylko zobaczę, czemu to tak, to jest tu ściszone? No jasne, że jest ściszone. Of our new mechanical century. For more than 400 Turki. years, the Ottoman Empire has ruled these lands, controlling all that's to be found here. But the Ottomans do not rule unopposed. Small bands of Bedouin rebels have united to overthrow the empire. They strike without warning and then vanish into the desert. Fighting alongside them is a lone British officer, whose exploits have earned him wide renown. The world has taken to calling this man Lawrence of Arabia. Wiecie co, nic nie jest zapisane, to jakoś tak... Dobra, dziwnie brzmi fes. Pustynne klimaty. Czekajcie, ja to jeszcze troszkę zgłośnię, bo to tak cicho jest fes. Nowy cel. Użyj lornetki, by dostrzec wrogów. A small patrol had joined the Ottomans who survived the crash. Together, they guarded the wreckage and waited for reinforcements. Kurde, ale ich tam kupa jest. Że się tak niekulturalnie wyrażę. A właśnie było takie sceny w filmie, jak oni te pociągi wysadzali. Tam często też cywili ginęło dużo niestety. Ale takie kurde prawo dżungli. Nowy cel. Wejdź przez włas na dachu. Czyli to będzie takie kurde... Dawaj speedruna. Nie no, na trudnym poziomie to raczej nie pójdzie. A mamy tylko nóż taki. Kinjal. Kurde, muszę pamiętać, na co się rzuca te wabiki. The tribesmen fought unconventionally, using weapons they knew well. Ja tu gram taką babeczką Individual intelligence and courage fajną. were their primary assets. A ja muszę zrobić jedną rzecz tutaj, mianowicie wyłączyć te wskaźniki trafień, bo to psuje. Immersion. Pitfog. Exactly. Ale ta pustynia tutaj wygląda tak podobnie do tej, co była, nie wiem jak się ta mapa nazywała, bo ja tak nie grałem za bardzo, ale wygląda mega podobnie do tej, co była w Star Warsie. Jak podtytuł? Celownika nie idzie wyłączyć niestety. No wiecie, w ostatnim Star Warsie tym. O grę mi chodzi.
I on jest cały skonsternowany. Battlefront, tak, właśnie Battlefront. Dobra. Konik, ci obyć. Tatooine, no może Tatooine, no. Może Tatooine. W zasadzie pożyczę. Może się przyda. To też. Nigdy nie wiesz. No i tu by można było zrobić akcję. Ale ja bym to proponował zrobiit na cichulca. Czyli pobawić się w takiego Thiefa, Splinter Cella, pierwszowojennego. Asasina. No, na razie idzie nie najgorzej. Nawet dobrze. Tylko tu już będzie ciężej. Tu już będzie ciężej. Ja bym to przeszedł, jak to mówią fachowcy, na obkoło. When your enemy has better weapons and better equipment than you, steal from your enemy. No, naturalnie jeszcze jak? Podręcznik polowy im ukradłem. Teraz nie będą wiedzieli, jak mają walczyć. Kurde, tu mi się ta sztuka nie uda. O nie, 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 nie! Nie! Kurde, nie! No i zdupczyłem. Nie, ja tak nie mogę. Jeszcze raz. Ja to chcę po cichutku zrobić, kurde. Ja wierzę, że się da. Albo zróbmy 3 podejścia. Dobra, to tu mamy opykane już. A lone fighter has just one advantage over a large enemy force. O kurde. Dobra, to się nie liczy. Can move unseen. Za bardzo zszarżowałem. Though powerful and efficient, firearms would often attract attention. You had to be prepared for the Ottomans to respond in kind. I ona ma rączki chudziutkie. Jak to baba. Za bardzo się wleczesz. Ja się skradam. Leszcze. Idzie otomańczyk. Dobra, otomański oprawca zebrał w nerę. Bak demedi deme. Bu yüzbaşı benim başımı yakacak. Ne yaptıysam artık. Panie, co pan gadasz? Tam łazi jakiś hopkę. Popkę monstre. Hono! Bak demedi deme. Bu yüzbaşı benim başımı yakacak. Ne yaptıysak artık. Teraz by tego jakoś trzeba było. Z jakim sosem pyta? Podwójna baranina na grubym.
Ło! Ślepiło. İnşallah bir şey çıkmaz. Kuźwa, nie ten się skapował, co się miał skapować. Czy on się odwróci? No powiem szczerze, wątpię, że to się uda tutaj po cichu zrobić. No oni się skapują. A co on? On kurzy. Sesi var. On kurzy cigareta. I on może jak dokurzy, to się odsunie. Rzucisz w niego, to się skapuje. No jest kurde. Jeszcze raz. There's a world of difference between seeing something. No widzicie, wszyscy się rzucają i no nie on. İşin gücün kaygılanmak. O! Dokurzą? Dobra, kurwa. Panie, ale nie tak. O curwa. A on tu podszedł. Nie, dobra, dupca to. Dobra, kurwa, nie ma tak! Nie ma! Otwórz włos! Otwórz! Dobra. Zara Gur Gufran. Nie ma tego złego. A lone fighter has just one advantage. A lone fighter? A lone fighter can move unseen. Już mniej więcej wiem, gdzie iść, co robić. Try have it and let slip the dog. A lone fighter? Bak demedi deme. Bu yüzbaşı benim başımı yakacak. Ne yaptıysam artık. Hopie, idź tam obejrzyj. Co tam się dzieje? Nie, tędy to ja nie mogę. Idź tam, jak idź tam, zobacz, jakie tam są super rzeczy. Gościu, fantastyczna historia. Dobre. Ben o komutanın ta... When your enemy has better weapons and better equipment than you, steal from your enemy. Pyk. Jak to tu wygląda? O, nieciekawie. Dobra, kurde. Staję pod ścianą, wskocz, ale... Włas! Co ona robi? Co ona zrobiła, ta baba? Co ona do tego włazu... Kurwa. No nie, no panie, to jest nie z mojej winy teraz.
Kurs. A lone Rozerwie fighter mnie. has just one advantage over a large enemy force. A lone fighter can move unseen. Cię strzelają, to nie możesz. Dobra, ja ich po prostu wytłukę wszystkich. Tych, co się da po cichu, tych, co się nie da, to na głośno. Though powerful and efficient, firearms would often attract attention. You Dupca to. have to be prepared for the Ottomans to respond in kind. No idź tam, otomański oprawco, obejrzyj. Bu! Ben de sana aynı suali soruyorum. When your enemy has better weapons and better equipment than you, steal from your enemy. Dobra, tyle co mogłem. Ne gün ama. Bir hal mi oldu? Ya baktım. Ja nie wierzę, na niego się nikt nie patrzy? Dobra, w dupie to mam. To już bez przesady, kurde. Bez przesady. How can I take? Keskin nişancı. Gördüm. Bana göz kulak. Dobra, dewej to. Zajebiście, że tam jest KM. I ja go nie widzę w ogóle. Myślałem, że mam bagnet na tym. No i dobra, jakoś poszło. Z bólem trochę, ale poszło. There's a world of difference between seeing something and having it in your own two hands. Kurde, ten Lorenz to filozof. Fizolow. No nie spadywaj. Znajdź książkę szyfrów. Chyba mam. Vaziyetini bozma. Now, it's over. Well, you did not think we would be fast enough to catch you here, did you? Lawrence of Arabia. Ale ja nie jestem Lorenz. Actually, I was rather depending on it. Lawrence. Well, this is very clever. Now the hunter becomes the hunted. So who might you be? How enchanting you are, my dear. I'll Ahmed. show you enchanting.
If it weren't for you, I'd be free. Free, is it? You'll be free when you're dead. And I'm happy to tell you, the Empire intends to grant you all this freedom very soon. Even now, an engine of destruction scours this desert, obliterating your allies, your families, your homes. Soon there will be nowhere to run. Nowhere to hide. Soon all that you know, and all that you love, will be ashes. You will all be free to die. Oh. Ah, you animal! Zara. Oh. Now I understand that you would like nothing more than to strip the flesh from that man's feet and send him off into the desert naked to die. But think about it. You're right. I'm sorry. My friend here, she can be a little brusque. You're going to tell me how to lie to your train. So we can Ale ten łysy nie wygląda na Turka, nie? Jakoś tak... Nie za fest. To even begin to talk to that train, you would need an entire book of communication codes. Oh, like this one, you mean? You can never stop the progress of machines. One day, the whole world will take your lands and the precious black gold beneath its sands. We shall see, my friend. To nie jest Niemiec, to jest Of course, Turek. obtaining the code book was not enough. To destroy this Iron Dragon, this Canavar, as the Ottomans have named it, we had to send Sorry. it 3 Uszwędzi w nosie. instructions telling it to stand down. Panzerzug. There were Ottoman outposts scattered along the railroad tracks. The commanders there carried high-priority message capsules. We had to use Stulejki those to send meldunkowe. our orders. Infiltrating the village wouldn't be easy. A full detachment of Ottoman soldiers had occupied it. Czemu nie mogli The wysadzić Ottomans torów? had chosen an isolated location for their desert outpost. Bo nie. It seemed lightly defended. It was also well stocked with arms and equipment. The ancient ruins were all that remained of a civilization now lost to time. The Ottoman Empire brought in the modern world with a host of armored vehicles and field guns. 3 commanders to eliminate, 3 personal message capsules to be stolen, and then sent with our false orders. No i to jest fajne, bo to jest How taki Zara otwarty tackled świat this trochę. dangerous and audacious mission was up to her. Taki trochę teraz się z tego robi nawet, można by powiedzieć... Metal Gear. Tam mamy cele. Polskie pociągi same mogły sobie układać tory, żeby jechać. O. No dobra. Grubo. Konik. Z drzewa koń. Dobra, jedziemy najpierw tam. Takie mam przeczucie. The Bedouin treasured their horses, and in return, those animals granted their riders unparalleled speed and mobility. I no to mnie martwi.
Coś tak cichutko, nie? What the fuck? Co to jest? Takiego jeszcze nie widziałem. Snajpa z tłumikiem? Ojo, ho, ho. O. Hej. Zabić gościa w pojeździe, reszta się nie zorientuje. Sorry. Fest mi się to kojarzy z tą misją w Allied Assault pierwszą. W jakiś tam, ale to w Afryce chyba tam się działo. Co się na tych ciężarówkach przyjeżdżało. Albo z misją w Call of Duty, co trzeba było wysadzać 88. Co to jest tak cicho, pusto? Łopiero! Dwa są. Tam nie tym. A są. Osmańskie diabły. Miotacz. Dobra, no nie wygląda to najgorzej. W sumie fajnie by było, jakby na przykład do tego BF-a wydali takie DLC, jak było z Wietnamem, to tutaj, że jest druga wojna światowa. Jolo. Kurwa, tam był chopek. Gdzie on jest? Jakoś za ścianą. Dobra, ten miotacz to jest OP so much. Ten niech się przestanie interere. A to jest miotacz! Jaki fail. Dobra. O kurdy. O kurdy. Nie to! Zawsze mi się ten przycisk myli. Tak, wiem, zbiornik, albo... Albo w nogi. Jak to wygląda? Kurwa, cały dom się rozdupił. Jaka masakra. Jaka masakra. Panie, panie.
Dramat. Uh-oh. Dobra, jeszcze raz. Tu, tą ręką. Ciekawe po co. Turczyny niech jadą. Sznipererere. Ładunek bum bum. I jeszcze razy. Cztery razy po 2 razy. A co ma dwójnok i nie idzie postawić? A, idzie. Może chcę sprzedać dywan. Może. Sorry. Ktoś pięknie gra na fujarze. Tak, a ten z miotaczem przypala papierosa, no. Ja po prostu źle odczytuję ich intencje. Tego bym jebnął, aż mnie palec swędzi, ale wiem, że to nie jest najlepszy pomysł. Tam jest pan miotacz. Co, no fajnie posterunki opuszczone. Fajne tutaj rozprężenie mają w tej armii tureckiej. Kurde, aż gańba. Burdello bum bum. No i panie Belladonna. O. Jakie to jest opete widzenie przez ściany? Czy on tu będzie właził? Dobra, ja powiem tak. Mnie sam nie było. Ja jestem tylko zbiorową halucynacją. Emniyet hattımız tecavüze uğradı. Hazırlanın. Nie, nie właź tu. Kurwa. Nie. Nie. Hopie. Ja sam nie mo. Ryczę. Boże. Dlaczego on...
Dlaczego on to musiał zrobić? Dlaczego? Tak mi dobrze szło! Musiałem szybciej stamtąd uciekać po prostu. O, szkoda, że nie save'ło po tym zabójstwie pierwszym. Jaki dramat, o Bożycku. This is a dramat. A ja chciałem tak ładnie, że tak mówię, tak się cieszyłem już. Tak go kurde rozpykałem. A tu taki wujek. Nie wyszło. No, szkoda. Jeszcze będzie lepiej. Jak to mówią, lepiej to się koszula do dupy. Cus. To jest ten słynny księżyc dzisiejszy, ten superowy, ja? Ej hopie, a chodź sam. Ale nie tędy! Miotacz! Przecież... Ty, ale nie skapowali się. Chyba nie, to już czas robić, bo to... A co pan tak palisz? Stopczyk. Co wy tam palicie? Takie tam szpargały. Ale nie mnie! No tak, stopczyk radomskie. No już jest akcja. Akcja strzelanie w plecy, kiedy wchodzisz po drabinie. Najprzyjemniej. Czy on jest jakiś... No. Not so bulletproof. O! Jezus Maryjo! Co ja mu zrobiłem? To tak naprawdę nic podejrzanego się tutaj nie dzieje. Poważnie. Patera. Halo? O kurdy. Jebnie. Trzymaj się, sztyka. Brakło domu. Straszne, a wy powiecie Photoshop.
Gołąbek pokoju, fruń! A single order wouldn't be enough. Ottoman protocol required the message to be received in triplicate before the train would acknowledge it as genuine. Jadym. No, wyszło tak... Umownie po cichu. Jeszcze niech się tamci skapują, jasne. Jeszcze jest mało walki. Czemuż by nie? O kuźwa. Prr. Jedziemy ruiny spenetrować lochy. O nie, o nie, o nie, o nie! A ja bym go... Serio? Ten drugi się nie szczaił? Że ten nie żyje? Dobra, ja już tam piechty dojdę. Nie dbali, nie dbali o swoich żołnierzy. Za bardzo. Można nawet powiedzieć. W ogóle. Gdzie jest Muhammad? Wypadł. Jak wypadł? Kiedy wypadł? No godzinę temu. Czemu żeście nie meldowali? Habibi. A nie wiem, nie kazał pan. Musiał mieć taką chudą głowę, że tak walło aż. Jala habibi, jala habibi. Był mu winny kasę. Albo go nie lubiał po prostu bardzo. Możliwe. Się pozbył... Co się dzieje? O kurde. Tanim, małym nakładem. Ej, teraz będzie szczał. Yes. Nie wiem, można go odjebać? Czy się ktoś zczai? Only dreams now. O kurwa mać. Ha! Poszedł zobaczyć, co się stało. Jaki gupol. Siema Rychu. Później po BF.
Nie wiem, panie, to jest taka sytuacja teraz napięta jak plandeka na żuku. Idealna pozycja strzelecka. Przepraszam. Ja pierdzielę. To się dzień będzie zaraz robił, jakoś tak się jasno zrobiło. Sorry. O nie! O nie! Ojojojojojojojo. Nie, kurde, ich tu wypełza tyle. Ja mam 2 naboje. Tyle. Panie, patrz, tam się coś dzieje. O, coś spada z nieba. Widziałeś to? Kurwa. Sorry. Nie rzucaj, mi się cały czas myli to. Patrzcie teraz. Pa. Kunszt. Moi drodzy, kunszt. Wszystko było dograne. Wpuszczamy gołąbka pokoju. Dobra, i ostatnie, abym obadał tam. Lorenz, kurde, taka kobieta to jak złoto. Złoto kobita. Obiad ugotuje, hopu gardło poderżnie. No, to może akurat nie do końca takie super. O, ale to bym na pewno potrzebował tłumiczek. So much. Działo pepants? Nie no, kurde. Nie przesadzajmy. Dobra, idę piechty. Pistoletem szybciej. Ble! Poważnie? Mogę czołgiem jechać? Ale nie no, ja chcę na cichacza. Wracają z patrolowania. Perymetra.
Ja u ciebie się rozdupiło. Chyba ja. Wolę nie sprawdzać, szczerze mówiąc. Jedźcie, jedźcie, pany. W budynek, ale... W ogóle tego auta nie słychać jakoś tak dziwnie. Ale ten budynek to się nie z mojej inicjatywy wybuchnął. Ja nie chciałem. Patrzcie jak drobi, jak gejsza. Teraz się zgubię. Nie wiem gdzie jestem. Dreptej, dreptej. Rojo by ci pokazał cichą grę. No Rojo to jest specjalista od cichych gier. So much. Daleko jeszcze no. No fajnie se strzelasz, gościu, kurde. Za pieniądz podatnika. Tu jak załączam ten alarm, to będzie sraka konkretna. Te afrykańskie klimaty. No i no, że to nie w Afryce, tylko w Turcji, znaczy w Arabii, no. Gdzie ty tam tak strzelasz? Ufuk. Ej, to jest oficer? Poważnie? Kek? Bez jaj, poważnie? Jaka beka? I no jeszcze muszę nadać ten list. Znaczy ten. No, pięknie do mnie wyszedł, muszę powiedzieć. Tego oczekiwałem. Jedźcie, jedźcie. Jak on się patrzy? Nie tu. Ten się widziałem, tamten jest daleko dość. Czy on się odwrócił? Dobra, ja bym go tu pyknął. Just to be sure. No leć gołąbku. Ej! Poważnie. I'll let
you see, the message had already been sent, my dear. Not the message you would have wanted. Elorens was such a good host. It almost seemed rude to escape. No skrypt na stówę. Location of Lawrence's camp, of course. Which means the train knows too. Twice, you told that train everything was clear, but I told it exactly where to attack. The beast has your scent, my dear. And it's coming to slaughter you and your little band of rebels. First, the firestorm from the cannon. Ciul jakie działo. Close with the troops to slaughter any survivors. The legend of Lawrence of Arabia dies tonight. Powiem szczerze, spodziewałem się tego. Było zdupcone. You slipped away just in time. Tilkitchi was a fool to think we'd ever stay after he escaped. The carnival won't stop hunting us. No, it won't. Let me think. The train's coming a long way, so it'll have to stop to take on water. That's where we strike. Agreed. I'll deal with any sentries. Jak, to aż nienormalne, że ona taka spolegliwa. And I'll rally our fighters. When I blow the lines, the train will be trapped. So when you hear Nie, nie blast, you spolegliwa. need to attack Spolegliwy ktoś, kto jest everything godny you have. zaufania. It's good. Że taka But you know uległa. there's a chance the men may not come. You may set off those explosives and find you're out there all alone. You know that. I guess I won't know either way until I set it off. Nie ma wątku miłosnego. To są profesjonaliści. Nie ma miejsca na romantykę. Romantyzmy, Man sryzmy. makes plans and God laughs. As it turned out, the small town where we would ambush the train had a significant enemy presence. Those troops would have to be dealt with before the explosives could be set. A ja ich teraz wszystkich Ej, ten pistolet miał tłumik jeszcze w zeszłym odcinku. Shit. Ale to już nagramy na prawdopodobnie ostatnim odcinku na YouTube'a. Także tym razem dzięki za uwagę. Można zostawić łapkę w górę i widzimy się w kolejnym. Cześć! Nie wyszło mi.